Lok Sabhani ulo haste Sabhao bo kwplai wngwi thangkha Delhi ni Ordinance Bill. Tangsalni horo haste Sabhao bill ni phaising vote kwlaikha 131 tei khaksa phaising khe vote kwlaikha 102. Haste Sabhao deremungo kwlaikha a bill mwthangnani bagwi. Laithanai 3 August Lok Sabhao kwplai wngkha bill. Aboni ulo haste Sabhao bill pass wngkha. A bill no kitingwi BJP tei Aam Aadmi Party bai kok banglai tongmani kwdwkma sal romwino a salo Union Home Minister Amit Shah saklaikha, kendroni phan rok segwi naharnani nangya, 130 crore lukurok joto hakotorni phan rok chini yago yapharwi rikha. Bo teibo saklaikha, haste Sabhao National Capital Territory of Delhi Bill 2023 bisini bagwi kaham naikolmung. Bureau Report, Kokkhorang.